Kardom, Adaba Birta Long Peneli Samirani Timupi, Nana Jekha, Birtang Pen. Nahol jana long ciri pharui sialong le sikala kepen jordet pualamke ahokali lapen alota ahokali puvosik ni phai kresiarni Karbianglo Termos Council Land and Revenue Amar Singh Tisopen Lamkar Piponlo Lamkar Pipon det penapi Jakas Chairman Khorsing Teron pen kaning jeke ahokali puchot ke chokchideji komat se kiklema ladak officer seal do redak ke pido file number do tangka lak kep kendo lapen arni ke tok do Laso alama bangke kamatha parsik vek nangji athe mo ani sike laso along le Karbi Anglong pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangle rokji lamklar pi der pen dorap choichot ke chokji konat pen si laso lo ke klangma komat sike klema abang phuatuma phan Karbi Anglong Autonomous Council pen nepsi arona teng pen ingsai serak nangji tiswa ke hai pen ki puateng ke council aphan ki pusit pusita terona sang ho pen kaning je ke council aphan ki putot ki pusit jipu aphan kali pusi pachini Nili teglong pen asa ben ninge jangge ta dolo ano pen kamat ha me alam ta alam bino la so teng si nili personally la nili Facebook along timeline long je post der la pen ke la so alam pen ke isi tumi clarification pilo la bang so alam along alang litun clarification ki pilong nili ninge dun o nang ya tim ke avelo alang litun ta la ke false avok kali pusi pulo kalau bangso aprang nilipan CM kehai alang limit hama si pen alang lipan nili kilo 130 140 alang nasi alang lipulo la ke nili akan toilo pirilo la ke ahok kali la ke fake la pen ke la so ke claim abang pu pansita piriko penne populo la so tengsi lituma revenue kehai morsing sisu sita me clarification chipilo Cipi ateng jalang litung pulo laki ahok kali pulo ahok kali sita ladak abang ahok kali pucot abang ke chok cedeji lapen lasok kumat si ke claim ladak official seal do a signature do lapen file nomor kado kawe do tangka 10 lakh ke n laso receive nomor do arni do bulote laso lamang yong kumane yong se ahok kali sita laso kame claim bang ke laki kamat hanang soda serious lo labang ke Atila ke mo api ke effect ke Karbi Anglong along le la penge kar council pana along nang le rogi la sila so lamang ke alang le tumi clarification chi pipen dorab joy puchora bang ke chokche la ke fake apor la ke ahok kali puan chokche la so lo ko nat pen si ke klangma ko mat si ke claim ma ke claim bang fu atuma phan la so council pen non prabjin pen alang le tumpan risi nepsi arona teng insai vek nangi lage ke chengsi ne lialang litung phan chuning ridun alam thelo lapen ke thialam mangela bozon tumi press meet along alang litung alang li akha ki puateng ke council aphan ki pusit pusi pulo sita neli purpose bange council aphan putot ji pusit ji phan gali muthe labang so order theklong allotment order theklong lokpen nili den nang ne abang putin sita ninge jangje duye la so ninge jangje pen kaningje nililam the bang asap ketok nililam the bang asap prek chatlo sita lake nili council phan ki pusit ji pule nili hala hui ketok ke kali la se ki pusit dalam kali la pen ke ining ke jangje me adim do lada council long non ken ni prong atu mali meneta aprang ateng pen ke claim atum si tame lada lahui kado elam do aprang alam tado la si hala hui ateng pen lang dam lo pulo tang tilo ma eli tum kamat ha me alam do ka che than me alam do ning yang je me alam do la si chuning ri thu le thot lo council authority CM me tang amat initiative NC alang li laso alam papiri nangi abang pu papiri nangi kali pulote laso teng bojong sila council pen si isu long le pulote la bangso lama bangke non ke ahok lo jo dakke gopilma len laso gopilma puji mafia tu mason gopine tu mason laso reket dak do edlo la pen ke non het pupu birta ke longa teng ke jong sila fake pulotang te la fake a document pen sila Nagaland ke dialong le pelang ke chipi jir bom lo pusi ke than la sila soal lama bang sitame council la sor la bang ke chelang dun vek nang ate long le helo e chithia bonglo long le yong si avite council mata avil la sila council bang ke la 10,434 square kilometer along le bang ke kaita chehera dun chen nangi
Asam angkang along drug cholong le lapen jorlong le pua hukum kipia tengpen police atum drugs lapen kicho abang phua tama phan kinep do de sangsia pora hot karbiang long police atum penta drugs ke jor abang phua phan drugs kicho lapen drugs kinep long jia phan arniwang ta kirika kuruk do de sangsia sonsi theklong Lason si Karbiang Long District along ta police atum pen drugs kinep dode sangse lapen kirika kuruk boma pora hut wosik ni phai kre hiniarni anarlo por phai isia pora hut dipurong sopi arlo arboretum kam crop center adon ria thengno ahemalong pen blue sempex plus mukre truck lapen space corvon plus mukre ki thoma drugs lapen kichwa bang phusonto sing aphan police atum neping nang pon মই আহিম থানাত হা কথা বলি ননমালাম সপৰ ফান বিৰতামো ইন্টাৰনেশনা আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্জ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুচ Chorol hoy pokchukor jinjin da nangna Igar koy bong manay wangsarak thane pokchukor ong Ko pipo no bong Pipolote Igar koy ni pokchukor elo timen men do nang nam bidam thani chichakon elo Ajo porto lo ke bong Pharmacy jingkir la po bunan ke Dam lang no hi kilong beng pujimini Pokchokor do wai nang pidun tha Lada ka tok 24/7 open pu zero anteng puluman Nanglitum ajat apor lapen ajat arni lewang sitame nilitum alon medical store ke 24/7 ingpu ponlo Lahan lo alon medical store Icheng si Karbiang Bongpen kang Pucheng Pharmacy Labang so pharmacy rake 24/7 ingpu lapen ajat adawai le nang jisita ladak long ponikji Lapen kilong le adawai nang li order tikang lote prapjin pen long ponikji Lasi Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nang litum tame humrig non. Anso se kachini jiaphan aber kipia number along humrig tame. Dihenamo phit puthat bir talong wangthulo. Law and Order Arona Tengpen Ketia Sorakhal Das upon Sodak Pen inside Nang Jipusi KAWJF UKAWA Lapen SNPA Asong Atumpen Kehang Karbiang Long Women Justice Forum United Karbiang Long Women Association Lapen Sel Dihun Field Thak Asong Atumpen Kiramtang Bosik Niphai Keparni Longlet Along Inut Akar Bipia Pan Rakhar Das Kachalang Remaputak Pin Rempon Prapjin pen rakhar das aphan arona teng pen insai serak nang jila pen monon phila puson otlang no meklang no asai pachoma tha thulong le de japan schedule cast la pen schedule tribe prevention of atrocities act 1989 arona teng pen insai polangji Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma la pen Karbiang Notarmas Council CEM Tuliram Ronghang atum prapjin pen soarlo aphan akerai kompi serak nang jipusi tokjira lo along pen pachini West Karbiang Long Jinthong constituency kapalo Jinthong Lem Salong Sangkiron Alang Kikidam Tang Bosik ni Phai Keparni Keklanga Puthak BJP local committee la pen Jinthong Lems atum pen pherangkyama kepha Jinthong Lem Salong Jinthong BJP local committee atum kachipahem phupen Sangkiron ahut hul kechoduda jok Bosik ni Phai Kre hiniarni Lamklar Chipiponlo Pherangkyama long Jinthong BJP amephu Joy Singh Bongrum VDC chairman Khor Singh Senar Jinthong Lems amephu Long Singh Kro Lems achun Bangdar Singh Hanse lapen Pinang an BJP Mondor claim bangpuatom chetongdon Daknali tum Jinthong Lems pan le decision ke emfli an la so di so bangke ke damtang tarihini budbarani Jinthong Mondor committee ben patir piponsi Dak Jinthong Lems under local committee tumaphan lapen member ke doan aphan hangsi party decision of tank pen neli phanang thando ye ne tumaphan kwan manang tangi nang thanda ngor pola sineli bang isya target pen alang tumaphan population neli hangno apo tumya bangke la soteng popon pomasi neli tum apolo la soteng pen biderlo athe local committee atum ko pin polam ne phanang thana masi nili hala sohota pulo Mafia problema veyi ma kota lage local committee a division pharmacy
tu miniri tu inut pen lin po bang ingkor ma rote dang lin po mane bang lin po ke mane dang la soni tu mi kilo bonta sia ma hai alam ma long lok si niri tum apo putat Pingwai tu nangalang posi nili pini penambange inton tu kolo la si la peron ke bakalang bangke ni tum nili piali cikulo kata bangke nang odunri ati kunen ta bahaya problem lo la si kat holdara pemampana bangke nili tum si lem swensi kipi po kaya ten dan la kat ke betum pan po bangke nili tum lem sorke ane si bendan daitu endunde nili tum cepta gunbat dan laki nama tum parti tum le saya noi bate seleng ngot pusi di tum pu sarong phar alang ni kamatha teng pleng dam de jok penang an hul cholo las alang ni jongjong pen ra phan dia chuhanglo kya ma ke pha pinya ta ba birta bang gela pan se kang ton ekla domi thak me kurang thu